Fundacja Słowo i Kropka oraz Nasze Czytanie przedstawiają Jean de La Fontaine. Bajki. Czyta Mikołaj Grabowski. Wilk i pasterze. Raz poczciwe wilczysko, rzeźnik z powołania, ale tkliwy z natury. Łzą zrosiwszy oko, rzekł, zdjęty skruchą głęboką, za co te nienawiści, te prześladowania? Każdy pies, każdy człowiek za mną się ugania, na mnie strzelcy dla zabawy robią obławy, mną matka straszy swe dziecię, za mą głowę w całym świecie zabójcom płacą nagrody. Dlaczego? Otże przypadkiem i z potrzeby Bóg mi świadkiem, ukradnę jagniątko z trzody, chętnie bym nie kradł, bym owiec nie zjadał. Chcecie, bym życie postradał? Dobrze, na wszystko się zgodzę. Wasza nienawiść duszę mi rozrywa, już ta dola nieszczęśliwa zbrzydła mi srodze. Od dziś zatem mięso jeść przestanę. W pokucie pędząc życie opłakane, będę gryzł trawę, może zdechnę z głodu, lecz do skarg nie dam powodu. A wreszcie lepiej umrzeć, niż żyć w pohańbieniu, na wstyd i wzgardę wszelkiemu stworzeniu. Tak mówiąc, gdy lasem bieży, ujrzał pasterzy. Skrada się cicho, ostrożnie, patrzy. Przy ogniu się piecze jagnię narożnie. Hola, zawoła, obłudny człowiecze, za moje zbrodnie bierzesz zemstę krwawą, a sam jaką żyjesz strawą? Rżniesz owce, zjadasz mięso, a psy kości chrupią. Pójdę w twe ślady, rzucam skruchę głupią. Na licha mi ceregiele, dobry przykład idzie z góry. To rzekłszy, nie myśląc wiele, między trzodę skoczył śmiało, capnął owce w swe pazury, czmychnął, śladu nie zostało. Ja wilka uniewinniam. Co bajesz? Twe, zgroza. Taki hultaj wart powroza. O, nie tak bardzo, panowie pasterze, bo mówiąc prosto i szczerze, gdybym miał siłę i władzę, równą z bujeckiej odwadze, zyskałby poklask. U was, gdy zachcenia wilcze, lepiej milczeć. Zamilczę. Pająk i jaskółka. Jowiszu, ratuj, bo już z głodu ginę. Miej litość nad moim losem. Jaskółka wszystkie muchy sprząta mi przed nosem. To, czym ja żyję miesiąc, ona zje w godzinę. Wszak przędę dość mocne siatki i opływałbym w dostatki, gdyby nie ona. Nienasycona i uprzykrzona. Nieraz słyszę, mucha bzyka, jeszcze chwila, wpadnie w sieci, gdzie tam? Jaskółka przyleci, cap za muchę i umyka. Ma przecież na swoje biesiady inne owady. Ja zaś jedynie muchami się żywię. Czemu mi je zabiera? Czy to sprawiedliwie? Kiedy tak pająk nad swoją dolą biada, jaskółka widząc muchę, że blisko się błąka, między pajęczynę wpada, porywa sieć i pająka. Z woli jowisza przy życia biesiadzie zręczność i siła rej wiedzie. A gdzieś na szarym końcu prostaczków gromada okruchy zjada. Talizman i dwaj wędrowcy. Droga do sławy po różach nie wiedzie. Dwaj wędrowcy w wielkiej biedzie, szukając szczęścia w nieznanej krainie, szli przez pustynię. Alić nad brzegiem potoku,
zjawia się nagle ich oku słup, a na nim napis wyryty. Wędrowcze, jeśli pragniesz niezłomnie i szczerze ujrzeć to, za czym błędni gonili rycerze, posiąść dostatki i wielkie zaszczyty, silnym ramieniem przepłyń bystre fale. Po drugiej stronie na skalę zobaczysz słonia z kamienia. Weź go na barki i nieś bez wytchnienia. Na stromą górę, której szczyt wysoki dumnie sterczy nad obłoki. Jeden wędrowiec czyta, kręci głową, pilnie waży każde słowo i tak powiada: to płochy żart albo zdrada. Potok się zdaje ciężki do przebycia, szkoda sił, szkoda i życia. A jeśli, dajmy na to, bez szwanku go przepłyniemy, cóż będzie naszą zapłatą? Słoń kamienny? Głuchy? Niemy? Gdzież siłacz, co go uniesie? Chyba ty, o Herkulesie. Ja popłynę, rzekł drugi. Ha, szczęśliwej drogi! Chcesz skręcić kark, złamać nogi? Wolna wola. Co do mnie bez ogródki powiem, nie chcę się rozstać z życiem lub ze zdrowiem. Dla jakiejś głupiej przygody. To rzekszy, nad potokiem wstrzymał swoje kroki. Towarzysz bez wahania skoczył w nurt głęboki, przepłynął spienione wody, zobaczył słonia, resztę sił wytęża, niesie go z trudem na szczyt stromej skały i spostrzega gród wspaniały. Wtem słoń głos wydał. Ze szczękiem oręża zbrojnych gromada z miasta wypada i bierze na wędrowca, lecz ten bez obawy sposobi się na bój krwawy i śmierć godną bohatera zamiast ucieczki wybiera. Nowy dziw, rycerskie roty, a za nim naród cały, królem swym go obwołały. W nagrodę męstwa i cnoty nie dał się długo prosić, bo był zdania, że kto słonia niósł, zniesie ciężar panowania. Do wielkich czynów niewiele pomaga zbytnia przezorność i zimna odwaga. Zapał, nie mędrkowanie, odnosi zwycięstwo, bo fortuna jest ślepą i ślepym jest męstwo. Starzec i trzej młodzieńcy. Zgrzybiały starzec sadził płonkę małą. Trzech młodzieńców, co tam stało, śmiejąc się rzekło: mój ty biedny człeku, co w twojej głowie dzieje się? Mniejsza budować, lecz sadzić w tym wieku, jakiż stąd owoc odniesie? Szczerze, gdyż pozwól, że powiemy tobie, już jest jedną nogą w grobie. Porzuć więc pracę i znoje, to co w przyszłości nie twoje. Wielkich zamysłów nadzieja należy do nas, młodzieży. Nie do was samych, moi przyjaciele, odpowie starzec, co człowiek zakłada. Długo się robi, a trwa lat niewiele. Prędko czy późno śmierci ręka blada, nie uważając na lata starych i młodych, bez różnicy zmiata. Nikt nie wie, kiedy komu Bóg koniec przeznaczy i kto z nas zorzę ostatnią zobaczy. Będziesz mi jeszcze bronić, sadzić to drzewo, gdzie me pokolenie znajdzie chłód i pożywienie? Temu, którego zyski nie unoszą, robić dla drugich jest lubą rozkoszą. Jest to jak owoc, co można dziś zrywać, jutro, pojutrze i długo używać. Nikt tego nie wie. Może ja, tak stary, dziś jeszcze pójdę na mary? Może też w czerstwiejszej dobie przedłużę to życie biedne i na waszym, o ufna zbyt młodzieży, grobie policzę słońce niejedne? Zgadł dobry starzec. Bo jeden z młodzieży, płynąc do Ameryki, w głębi morza tonie, drugi w bojach za laurami bierze, polega w szlachetnym zgonie,
a trzeci z wysokiego na dół spadłszy drzewa duszę wyziewa. Płakał ich starzec w swym cichym schronieniu i przypadki niesłychane, tu wam przeze mnie wspomniane, na twardym kamieniu. Zachęcam gorąco do subskrybowania kanału Nasze Czytanie. Warto jest czytać. To coś naprawdę pięknego. Mikołaj Grabowski.